tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hmo no kuj yog hais tias yog ib hmo zoo na, wb ob niam ntxhais no wb kuj tuaj mus yuav khoom na yom, tuaj mus yuav khoom rau hauv npaus lis xav Pas Xas Tis na. Ces wb yuav pais nkag pais yuav khoom hauv lawm na yom. Yuav nkag pais yuav khoom hauv lawm tab sis mas mus txog rau hauv lawv tsis pub thaij duab lawm na, lawv tsis pub thaij duab thiab tsis pub thaij video na yom. Ces yog li ntawd ib pliag wb mus yuav khoom tau lawm wb mam rov qab thaij nej saib na. Pub thaij lawm na, lawv tsis pub thaij video los yog hais tias tsis pub thaij duab li ntawd lawm na. Ces yog li ntawd ces kuj thaij los txog li no xwb ces kuj ib pliag wb mus yuav tau khoom los tso na yom, wb mus yuav tau khoom los tso mam li rov qab thaij rau nej saib na. Tsam no ces wb mus yuav khoom los na yom, wb yuav khoom los lawm na, yuav khoom los lawm yuav tau npaum li no xwb. Tsam no ces wb yuav khoom tag ces wb los tsev na, nrog wb mus tsev os cov phooj ywg. Hnyav kawg puas yog? Yuav khoom ntev mas muaj ib zaug li no. Yuav khoom ces yuav khoom siv hauv vaj hauv tsev. Tej no lawv kuj muaj chaw zoo nkauj tas zog no. Tab laj tsam no lig lig lawm ces tsis muaj neeg tuaj tab laj lawm, tshuav wb xwb. Cov neeg lawv mus tsev tag ces tshuav wb xwb. Ces tsam no ces wb yuav mus tsev na xwb. No li no wb lub tsheb yog lub no xwb, wb yuav cas thauj lawv mus tsev na. Ua, tshuav wb yuav ua cas li os. Thaum no tshawb ces xav tshawb, yuav ces xav yuav, tsam no yuav mus tsev ces no tsis paub yuav ua cas li. No ces wb noj wb cov khoom rau tsheb tag na, ob leeg ces wb muab ua no xwb rau qhov tias hnub no wb tuaj yuav ib nyuag khoom ib nyuag ntau zog ces wb ua no. Wb los txog tsev ces wb los ntsib nej no xwb os. Peb ces peb nyob teb chaws no na. Wb los txog tsev ces wb ntsib nej no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm daim clip video tshiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo rau nej sawv daws, ua tsaug rau nej cov caum wb mus tab laj na.